Cha·chakna nangjokba, checkbox tariakuda. Darangba dongja? Darangba dongja nang·ni mande? Joldingbadi, Mendipathar, North Garo Hills. Mande bang·engjok, gimikkon gapasajokna. Da·o dipet manderang asongtokkujaenga. Ge·gni pokri donga, ian skanggipa pokri, ian Joldingbadi. Tip top mandede bang·engjok. Gimikkon mande occupy ka·tokaiaha. Bano ida, adada. Bachibak, bachibak. Man·kujaenga. De, de, de. Mandede bang·engjok. Hai. Biap namen dal·a, dal·a. Apalani gimin anga re·angjaengjok uchibakode. Na·tok saldoko niaiboha. Ianikoba. Ode dena china iaenga. Dena china iaenga. An·tangba denaosa goenga. Ian dena. Dena wari ian. Iarangba denao goenga. Ianoba mande full ong·aenga. Bajengdeba herokoba niktaiaha. Dena on·eba. Biapona sokna am·engjok chingba. An·chingni gogipaona. Biaptangona sokbana am·engaha. Ia chingni biap. X99 aro ia Bolerokon da·al fishing competitionni skanggipa che·gipano on·enga. Gnigipana ia Alto gitchak. Gittamgipana bian Altoan, Alto K10. Sao man·gen tangon na·song niaiboha. Angna jaja inke ka·na magachim. Ta songjani bonga dona mage dontenga. Glass, glass, glass cup. De, de, de. Bajok. Saltokengjok. Man·jokmase? Man·kujaengamo? Cha·chakna nangjokba, checkbox tariakuda. Darangba dongja? Darangba dongja nang·ni mande? Ona de. Uko chokena cheng, chokena cheng. Cheng ko ia prize ni, iade prize ni. Manga chokena tema. Oh, baja. Mai pernah. Amar sing, maba ude check gnang, ude nu penanggen. Oh, sorry, sorry, sorry. Volunteer-rang na·song jila jila dake re·nabe, saksa saksa dake re·bo. Tongdap tongdap kede dongnabe. Volunteer-rang, na·simang danani kamko ma·sijama. Tongdap tongdap re·nabe. Na·song kone babarang line dakan dakle ro·pilengaha ne. Ei, bang·jok. Dimandal suklaha. Es dakpiljok na·song kone babarangan. Ayo. Niba dal·dala saman toka. Inde kg 2-rang, iarang kg 2-ni size. First-ara 200, kg 2 250. Second-ara kg 2 160. Third-ara kg 1 80, 180. Iarang consolation. Ia 2000-ni. Consolation 2000-ni iane. Iara 20000-ni. Consolation 20000-ni ia. Dal·dalasaha. Iara consolation iaba ian 20000. Inde tip top, gimikan gapa. Inde Jolbonbario. Wah. Ia Fortuner-in first, second, third-ba ong·enga. Bolero, Alto K10 aro Alto K10-koba ia warionin man·enga. Rasongni flag-rang. Ia second prize-ni. Ian Joldingbarion ong·enga second prize-ba. Aro ua third. Maroon. Iaba Joldingbarion gakenga. First-gipaba. Uachibak anga re·angna gita nangnikjaengaha. Ua nikatenga gipok gipok. Apsan songnin man·engana. Joldingbari rarinisa first, second, third-an ong·enga. Competition matchota. An·ching da·o dikesani ja·manon presentation-ko nikangna gita man·aigenok. Consolation prize-rang. G57. Aro chikungko man·aiaba. Da·o D series-ni 04, G series-ni 62. Ini ja·man G series-ni 62. G series-ni 62. Ini ja·man joljol P series-ni 74-ma. Nibo name check ka·bo. Da·o ini ja·man joljol series-ni 83. Ini ja·man number 10. 51. 51. Ini ja·man joljol B 96-ma. Kg 1 96, okay. Ini ja·man X series-ni 97. Na·tokni 97. Ini ja·man 58, na·tokni kg. Sakgipin wate on·jaemana. 58 series-ni 58. Angni ong·gipa ticket-sa Bolero dongachimba. Ini ja·man V 42, V series-ni 42. 56. Z series-ni 56. Nambejok. Aia mosa. Ini ja·man Y series-ni 05. Ne, photo katna, photo katna, damo. Oi. Y series-ni 057. Chet. Series-ni 65. Na·tokni 0 kg 179. 179. J series. Ini ja·man kg 1 M series-ni ini. Ini na·tokara kg 190. 73. 5, down 6. Ini prize winner-rangko niangna. 20,000. 20,000. Asal W series-ni 06. Ian, ian. 0. Ian. Ini K series-ni 91. Da bano. K series-ni 91. Na·tokni jrerang ong·jok kg 170. Iya, walkie-talkie donga. Mikkangatbo. Ini ja·man K series-ni 91, J series-ni 89. Aro P series-niba 41. Babu. Na·tok korina babu. Kethat mana? Babu. Babu, ichi mikkangat bai, babu. Songdobo, songdobo. Digi, digi, songdobo. Babu na? Youngest fishing. Weh, tampi batsa. Ini ja·man V 41, U-ni, U group-ni 10, ready ong·e dongbo. Ini ja·man P group-ni. Ai, mesokatbo. De, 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 ong·aijok. Series-ni 94. Ai, achi, ai, ai. 9. Dongachim. Ini ja·man iani. Ai, jong net pechibo. Ini ja·man F series-ni 20, E series-ni 12. 30, na·tokni jrera. E series-ni 1. Consolation ini skanggipa ga·akenga ian. Seven prize man·gipako da·on nikna gita man·gen. Seven prize-na 30,000-ko man·enga. Ian seven prize-ko man·gipa. Hai, niatbo hai sioba. Snigipa ne ian. Hai, dokgipa prize-ko nikna gita man·gen. Dokgipana 40,000. K series-ni. Ian 40,000-ko man·enga. Six. Series-ni. Fifth prize-ko man·gipako da·o nikna gita man·gen. Fifth prize-na 50,000. Five, P group-ni. Ian 50,000-ko man·enga. Hai. Rari. Rarinina. Fourth-gipa prize-ko man·gipako nikna gita man·gen. Ian fourth prize-na 1,00,000. Ian 1,00,000 man·gipa. 1,00,000-gipako man·aenggipa ne. Alto K10-oni last-o Donggala ga·akaijok. Dadeng. Alto K10. Series-ni 04. Main presentation-ona da·o re·baenga ian. First, second, third man·giparangko da·o nikna gita man·gen. Skanggipa changna first, second, third-na gariko on·enga ian. Second prize, first prize. Ian third prize-ni re·baaha. Your second prize team. Yeah, the second prize. First prize, first prize. The second prize man·gipa. First prize gift pack. Ia first prize man·gipa ian Bolero-ko man·enga. Second biade Dagaloni. Ne, Dagaloni. Dagal. Dagaloni third prize. 18. 18 series. 18 series second ni. Second prize chabi on·enga. 70 mo. I series-ni. Hai. 18. 18. Second-niko prize on·enga. Second-ni chabi on·jok. Ian Joldingbarini winner. Ian da·alo an·ching Joldingbarini Bolero-ni, hai sima bahai Bolero-ni ian winner Joldingbarini Bolero-ko ian man·angaha. Hai, man·gipade chasongjapmo hai. Bardhaman Kathalguri. Bardhaman Kathalguri. Bardhaman Kathalguri. Sohdev Rabha. Assamni. District Goalpara, Assam.